Damkim tek hia Zomite, Zoland Voice Television pan hong muak ung, kei San Cing hing. Tuni December 25 Saturday ni-in gamvai tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte hih Public Voice Television pan tangkona hong nei ding hing. News khatna, Thilin ah hong pai ding 2022 kum January ni 1 ni a kipan ukna buluh galkap tawh kizom vante zuakkhuan kipia nawn lo ding hi ci-in Yaw Defence Force, YDF Thilin in December 11 ni-in tangko uh hi. Hih khapna sungah Myanmar beer kihel galkap sumbawlna ahi Dagon beer, Mandalay beer, Red Ruby, Premium Gold zatepte kihel hi. Zuak loh ding bek loin zat loh ding thukhamte zuih nading cihte gen uh hi. News nihna, Rakhine gam sungah minamte kikal vaibuai om theih nading ngimna nei nasepna a bawl om hi ci-in ULA AA in December 17 ni-in tangko uh hi. December ni 9 pan December 13 ni kikal khuapawl khatah buhlakna set kihaltumsak sang kihal Rakhine numei khat zawhthawh ding hanciamna buhlaksate kihalsak cih bangin lunghimawhhuai thu pawlkhat piang hi ci hi. Tangkona sungah kua in hih thu vaihawm hiam cih a gen lo uh hangin AA in mipite bit nading vaipuak la ding hi ung cih lai sungah kihel hi. News thumna, UN tanupipa i Myanmar gamvai tawh kisai palai zum pen ukna buluh galkapte in a hon nawn loh nadingun December 21 galkap neih tadiansa pan tangko uh hi. UN zum ah zong laikhak khin uh hi ci hi. Gamvai kante genna ah ukna buluh galkapte pen နိုင်ငံတကာဆက်ဆံရေး ah သံတမန်ရေးရာ lelh cihtakin lelh hi cih a kilangkhia hi ci uh hi. News lina, USDP makaipi U Thant Htay makai in လုံခြုံရေး vaite ah USDP le galkap kipawl ding vai kikupna om hi cih USDP party lam pan genkhia uh hi. Hih meeting ah party CEC te a veka kihel ding uh hi. Party kilamkik zia ding daihna bitna a manlang om nading vaisaite galkap makaite tawh nasep khop ding လုံခြုံရေး vai mimal kidop ding cih kikupkhopna nei uh hi ci hi. Hih pen USDP le galkap kipawlkhawm hi cih တရားဝင် a tangko khiatna zong ahi hi. News ngana, leitungah a minthang Adidas, Zara le H&M kihel ACT, Action Collaboration Transformation te Myanmar gam pan paikhia ta ding hi ci-in genkhia uh hi. Galkap ukna buluh khit nasem labour kipawlnate suakta takin kiphuat theih lohna, အလုပ်သမားအခွင့်အရေး om lohna hang hi ci hi ci-in gen uh hi. Gam sunga စက်ရုံ neite mahmah in အလုပ်သမားအခွင့်အရေး te pia lo banah ukna buluhte lampi khat pan panpih uh hi ci hi. ACT kipawlna ah leitunga van minthang brand 21 kihel a Myanmar gamah brand nam 10 kithoh ahi hi. Hih brand te pen အထည်ချုပ်စက်ရုံ 200 kim in a thoh uh hi a, nasem mi teng khat le a lang bangin na a sem uh ahi hi. News gukna, Kachinte gamvai makaih kipawlna ahi Kachin Political Interim Coordination Team, KPICT le ZFU PDF Zoland te 2021 December 18 ni-in kimukhawm thei uh hi ci-in zaksakna nei uh hi. KPIC te lam panin GS le makai li kihel thei uh a, kikupna ah Myanmar gam dinmun kalsuan zia, mailam federal democracy vaite le a kisam bangin kalsuan khop ding thu tampi kikumkhawm hi ci-in laisuahna ah kihel hi. Ukna buluh galkapte dokhawm ciang bek hi loin unau hihna bulphuh in minam vai-ah kinaitakin nasep khop toto ding kithukim thei hi ci hi. News sagihna, Leikikaw gamkuam teng vanleng len lohna huam လေကြောင်းပျံသန်းမှုကင်းမဲ့ဇုန် a kiciapteh nadingin KNU in UN le gamdang gam tuamtuamte tung laikhak in ngetna December 20 ni-in laitho in nei uh hi. Lai sungah ukna buluh galkapte in guallelhnate khawlbawlin galkapte sapkhiat kik ding, gam kisiatna pan hotkhiat kik zawh nading mipi tawh kipawlkhop ding cihte kihel hi. News giatna, Japan te in ukna buluh bawlaungte training a piak uh a khawl nading uh Human Rights Watch Group in December 20 ni-in genkhia uh hi. Galkapte in mipi tungah tualthahna, ngongtatna, gimneihhuai gamtatna, mihing gamta hi lo gamtatnate gamtat kawmkala Japan te in training piakhuai nawn lo hi ci-in HRW vaipuak nei khat in gen hi. Australia in ahileh ukna buluh galkapte in lungphote a kaplup hun a kipan ukna buluh galkapte galkap vai kizopna khempeuh khawlbawl uh ahi hi. News kuana, a beisa December 17 pan 19 kikal ZFU makai in Federal Union Revival Conference nasiatak kinei cih thu kiza hi. CRPH lam pan U Lama Naw Aung, U Nay Myo le U Mai La Min te in zong tha pia uh a, a ni thum sung thulupi thum tawh kikupna om uh ahi hi. Zomi palai MP te le ZFU pan makaipite in kikupna makai uh a, ni masa ni civilian supremacy, self-determination and autonomy, ni nih ni-in mutual respect out of necessary le ni thum ni-in common ground, Zo descendant, racism and discrimination cih thulu thupulet thulet kip vaite thuktak le zaitakin kikupna om thei cih thu kiza hi. News sawmna, private bank neite in CDM a kihel winthante tungah vauna lausakna a bawl loh nadingun NUG in December 22 laitho in theihsakna pia uh hi. A beisa August ni 7 tangkona ah CDM lut bank nasemte tung tuambawlnate neih loh ding cih theihsakna khatvei om ngei khin a, ahi zongin tua theihsaknate ah zong bank neite koici bangin thubawl ding cih kihel lo hi. Mipi pawlkhat in ahileh sumte awltakin thoh thei nading, percent piak kul loin thoh thei nading kilunggulh mahmah hi cih gen uh hi. News 11na, ukna buluh ngongtat galkapte in mipi thautawite tawh kikapna ah galvan lengte limzat semsem uh hi. December 23 ni bekbekin Kayin gam Leikekaw huam sungah zan lamin galvan leng tawh bomkhia uh a, mipite a zanzanin gamgi lamah tai uh hi. Kawlpi khuagei, Natchang khua le Pale khuagei mipi galkapte tawh kikapna ah zong a gual le luh ciangin galvan leng zangin mipi omna khuate kapgawp banah Natchang khua mei tawh hal uh hi cih thu kiza hi. Vanleng len theih lohna mun ciaptehna a manlangin UN in a bawl ding KNU in laithohna ngetbehna nei uh hi. News 12na, Sagaing Mingin khua tembaw neu tungah kiman ukna buluh galkapte neih suangmanpha Causeingte NUG tungah December 21 ni-in ap hi ung ci-in Mingin PDF te in gen uh hi. Tulaitakin Mingin PDF in gundung tengah amau khutvanna nuai omzaw nading hanciam laitak hi ci uh hi. Mingin kimteng pen revolution kipat a kipan gal nasiatna mun hi a, Pyusawthite tampitak a omna khua zong ahi hi. News 13na, December ni 1 pan 22 ni sung Myanmar gam mun tuamtuam ah lungphona 394 vei bang om a, galkapten a limnawk penpenna mun ahi Sagaing ah 203 vei bang om hi. Tua lakah Kalaymyo pen a kipat cil ni a kipan tuni dong ni khat zong khawl loin lungphona kizom suaksuak ahi hi. Mipi thautawi tuamtuamte le ukna buluh galkapte kikapna ah thautawite pulak khiat teng i kaihkhop ciangin December kha sung a liam a bai 345 bang om ding uh a, kikapna le mine bom hangin a si 1273 bang peuhmah pha uh hi. Hih data te pen NUG Pyidaungsu-te kaihkhopna pan i laksawn ahi hi. News 14na, Thai gamgi a om Karenni galtaite phualpi khat ah mi 5000 bang tu kal sungin Covid kakuaisi a khatveina Thai ciatchenite makai-in Sinopharm kisun thei hi ci-in Kayinni ciamai thana in gen hi. Kayinni galtai phual a hmattet ah mi 8000 val bang om a, UN in theihpihna a timatpiuh a neih uh kum 30 bang a valta ahi hi. Ukna buluh ngongtatte hangin KNPP thengchok nemi lamah galtai mite zong KNPP le NUG kipawlin Covid vaccine kisun khin zong tampitak om hi ci hi. News 15na, Myanmar gama Sinopharm Covid kakuaisi million 10 lei nading vai ukna buluh galkapte le Sen company te Yangon ah December 22 ni-in thukimna nei uh hi ci-in ukna buluh ten tangko uh hi. Galkapte ukna buluhna om lo hileh Myanmar gam mipi bup a mawkna in kingah ding hi napi, galkapte ukna buluhna hangin mi tampitakin sum beilawh ban le sihlawh hi ci-in CDM siavuan khat in gen hi. Tuni December 25 ni Zoland pan thutangkona hizah ci ni. Maikal ah zong cidamtakin kimu kik ni. Merry Christmas to you all.